Ortofinger. Skor kim yaptı? Skor. Skor kim yaptı? Ortofinger. Mizara kim yaptı? Ortofinger. Skor kim yaptı? Ortofinger. Ortofinger. Skor kim yaptı? Ama canım, benim beni tohum. Skor kim yaptı? Ey, bana kadar sen lağız kılayım mı? Kendin, kanaka sikoruz. O TikTok halkına sikoruz, biledim mi, bilmedim mi? TikTok halkına, ol soçin ya. İrkeğim sen, ol soçin. Sen ne haber senlik? İlgi, bir tutuk. O kurtağım yiyipsen kel kılıçtan oynadı da. Harame, gel bavriyle amma. Gel bavriyle bu kendine. Gel bavriyle bu harame. Ey köt, kel buluştan. Kel buluştan oynadı. Kel buluştan oynadı. Kötlük kılamsan sana. İrkeye bulu. İrkeye bulu. Kel buluştan oynadı. Ey bunu. O kadar. Sikile bunu. Sikile bunu. Запись. Ома айтып бу күт качып кетәди мен. Сән күтсәнсен, мен бажарамын, сән күтсәнсен. Сән бажармайсың сән. Давай запись сделаем, запись давай, делаем запись. А, соч минус, соч алыш токтак, токтак, соч алыш керемиз. Башка вариант. Пошёл ты нах. Вот так вариант. Ие касында ута давай. Ва кош гүнөх булады, гандон гүнөх дозак дия аласан. Sen onsta sen onsta ne sonuçsun? Onda? Onda bilirsin. Na üstünde kimdi? Tutmasa herkes ifide pomni. Alta toçtur. Var. Tapusti pul tava. Tur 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 bir tem yo başka kim yerse. Torna. Torna tava. Torna tava. Ha, hammasini olaman deb aytding. Patrijdat qilining gapimi? Hammasini olaman, hammasini olaman. O'ynanglar, o'ynanglar, davom ettiringlar, o'ynanglar. To'xtatmanglar o'yinni. Hammasini olaman, hammasini olaman dedi. Bachalar aytibdi, bir shtukni olaman deb aytdi. Bir shtukni bu ko't bo'q qilmaydi bu dedi. Men to'xtatib shu payt hammasini olasam dedim-ya, bittasini olasam desam, nalisan, nalisan, hammasini topsam. Endi aytsam. Kimsan? Atsan, qadushi, men suranam. Sato, obro'ying qolat xalqning oldida. Бірлеп атасы конкретно бар. Еркекше болады сату. Кімсен, еш кім емессің уже. Жоқ, Ансар білемін, просто өзіңдігі сез монстрмын. Әле келемесің. Жоқ, просто аяқта сен. Жаңда мында қыма. Халық көрді ме, просто мені кімлігін оғала? Мен мына бітті шанс бердім, лекин бітті леф тайлап құтыласың дедім. Жоқ, Ансар. Бұның өз ақмақ Ансар. Іште емес, бітті. Өз ақмақ нақ бұл. Просто тестің үшін ташап қой, тамам. Бұл Ансар боқтыған музыка. Сампл. Сампл. Жоқ, братан, я не лох, братан, мен айтам. Я не лох болар. Жоқ, бұл сен яқтан лох болдың, сапсың. Сен лох болмайсың, наоборот, балачық боласың, сампл. Басқаларға не істегенше. Сампл нормально сөзінде тұратын жігіт негізі үйтіп лақтырып кетпейді ешкімді. Достойный жігіт, қой, қызылордалық жігіт. Сөзің не ғой? Әбеке өлдің. Мен өзімдің істедім конкретно. Наоборот, сампл өзі айтты, сампл. Өзіңіздің жерлес қой. Ол шашын до конца алып тастаймын деп сөз берген ғой енді. Не айтпайды бұл жерде? Мен берген жоқпын сөз, мен бұған айттым. Сөз бердің, Сампо. Сен сөз бердің, ты обещал. Я во время батла остановил, я сказал, повторно, повторно говорю. Сампо, ты на лысой берешь, либо штучку возьмешь, говорил. Я детально у тебя спросил. Ты сказал, все, на лысой говорил. Продолжайте батл, продолжайте батл. И подожди, и плюс к этому, подожди, мой хороший. И плюс к этому, когда вот батл подходит к концу, и ты говоришь, остановите батл, испытания не было, скорость не было. Ты гнида. Да, Семен, Семен, тогда, Сен өзің. Гнида. Кайттан көрмедің, өзің басында сүймін жоқ, сен болды. Так, я так. Болды, все. Я тебе сказал, один, что я сделал. Даже два, что я взял, когда сейчас. Болт нахуй. Манги, поддержки. Мен аттайм ешкім. Оғала, шүлі машқасиям, машқасиям. Хамас, просто халық көрді мұны кімлігіне. Бәлі оғала. Халық көрді мұны кімлігіне.
Жо, мен өздігін сөйлеймін. Есіміш, аласпай қойшы, өздері білсін деп. Гостиге шаронма оға, біз эфирде отырыппыз. YouTube бөлмесе еш конкретно. Мына на жерде просто сөз үшін құрылып отыр. Он то сихрмит.